Tramwaj w Portugalii nie jest zjawiskiem zbyt powszechnym, a o jego sieciach możemy mówić w 4 przypadkach: Porto, Lizbony, Sintry i sieci południowego brzegu Tagu, głównie w gminie Almada. W ostatnim przypadku jego obecność jest nam raczej najmniej znana, choć to współczesna sieć zbudowana niedaleko stolicy Portugalii. Zapraszam Was do oglądania. Porto, Almada i Lizbona. Kolej dużych prędkości, metro ciężkie, metro lekkie, tramwaje, promy i autobusy. Transport w Portugalii. Na wielu pocztówkach z Lizbony widzimy dwupoziomowy most samochodowo-kolejowy 25 kwietnia, często mylony zresztą z mostem Golden Gate w San Francisco. Na jego południowym końcu znajduje się jednak Almada, miasto i gmina zamieszkiwana przez 174 000 osób, na której dziś się skupimy. Almada znana jest jeszcze z jednego szczególnego obiektu, wyrastającego wysoko ponad zabudowę miasta. To pomnik Chrystusa Króla, porównywany z podobnymi obiektami w Rio de Janeiro czy Świebodzinie. Wracając już jednak spojrzeniem na powierzchnię miasta, zobaczymy gęstą, zwartą zabudowę wielopiętrowych bloków mieszkaniowych. Ten obszar wymagał zapewnienia efektywnego transportu. W Almadzie i sąsiadującej z nią gminie Seixal sieć tramwajową uruchamiano w 3 etapach między 2007 a 2008 rokiem i podobnie jak w Porto nazwano ją metrem. W tym przypadku ciężko jednak doszukiwać się szczególnych cech tej sieci tramwajowej, które pozwoliłyby jej na takie wyróżnienia. Trasy mają miejski przebieg, na powierzchni i wśród zabudowy. Linie tramwaju obsługują lokalne społeczności i zapewniają dowóz do kolei dojazdowej do Lizbony oraz przystani promowej Casillas. Sieć ma 13,5 km długości, czyli jest nieco mniejsza niż w Częstochowie, ale też nieco dłuższa od tej w Gorzowie Wielkopolskim. Szyny zabudowano w klasycznym rozstawie 1435 mm. Trzyramienną sieć obsługują 3 linie. W godzinach szczytu każda z nich kursuje z częstością 10-minutową, a na odcinkach, gdzie wspólnie biegną 2 linie, odjazdy odbywają się naprzemiennie co 5 minut. W międzyszczycie i w soboty kursy linii odbywają się co 15 minut, a w niedzielę i święta co 20. Na sieci osiąga się średnią prędkość komunikacyjną 22 km na godzinę. Częstotliwość kursowania i prędkość podróży na tej sieci jest więc dobra, choć nie nadzwyczajna.
istotnymi punktami sieci są 4 węzły przesiadkowe. Dworce Pragal i Kochojusz zapewniają przesiadkę z tramwaju na kolej i autobusy. Przy wszystkich węzłach znajdują się duże samochodowe parkingi Park and Ride, a charakterystyczny pod tym względem jest węzeł Cova de Piedad przy autostradowym wjeździe do Almady. Najciekawszy jest jednak węzeł przesiadkowy Casillas, przy którym znajduje się 4-torowy kraniec tramwajowy, dość duży dworzec autobusowy i przystań promowa. Połączenia promowe zapewniają zresztą najszybszy transport z Almady do centrum Lizbony. Tabor tramwajowy sieci południowego brzegu Tagu jest jednolity, tylko i wyłącznie jednego typu. Sieć obsługują 24 tramwaje Siemens Combino Plus o nieco większych gabarytach względem znanych nam w Polsce standardów. 4-członowe składy mają 36 metrów długości, ale też są istotnie szersze, bo mają 2 metry i 65 cm szerokości. Współcześnie budowane sieci cechują się większą szerokością względem klasycznego tramwaju, by zapewnić pasażerom jak największy komfort podróży. Mimo stosowania dwukierunkowych składów wewnątrz nie jest tak mało siedzeń, bo są one rozmieszczone w układzie 2+2. Do tego nadal pozostaje sporo miejsca w przejściu pomiędzy nimi. Mała ciekawostka na wyświetlaczach kierunkowych eksploatowanych tramwajów. Tuż pod numerem obsługiwanej linii wyświetlany jest też numer obsługiwanej przez dany tramwaj brygady. Od samego początku tramwaj budowano z myślą utworzenia znacznie większej sieci połączeń. Tramwaje miały dojeżdżać 3 km dalej, na zachód do wybrzeża Costa da Caparica. Drugi plan zakładał natomiast ponad dwukrotne przedłużenie sieci, m.in. przez miasta Seixal, Barreiro i Moita w kierunku wschodnim. Możemy się domyślać, że z tego powodu zajezdnię sieci tramwajowej południowego Tagu wybudowano w miejscu, skąd rozpoczynałaby się ta długa trasa. Do dziś mówi się o pilnej potrzebie przedłużenia sieci, jednak w budżecie brakuje środków na tę inwestycję. Almada jest sypialnią Lizbony i codziennie wielu jej mieszkańców przemieszcza się na drugi brzeg Tagu do pracy, rozrywkowo i w pozostałych celach. Podobnie jest zresztą w przypadku innych miejscowości dostępnych po przeciwnej stronie Tagu, a punktem centralnym, do którego przybijają promy, jest terminal Cais do Sodré w Lizbonie. To dworzec z punktami sprzedaży biletów i obiektami usługowymi. Odprawa pasażerów na promy odbywa się poprzez bramki biletowe na wejściach do stref oczekiwania na prom. W ten sposób przybiliśmy więc do Lizbony, o której więcej porozmawiamy jednak w następnych odcinkach.
Tramwaj tworzy kręgosłup komunikacyjny Almady. Obszar gminy jest tak zwaną sypialnią w lizbońskiej aglomeracji, więc główną rolą tramwaju jest dowóz pasażerów z miejsc zamieszkania do węzłów przesiadkowych z transportem kolejowym, autobusowym i promowym. W mieście utworzono współczesną sieć tramwajową z wydzielonymi torowiskami poprowadzonymi na powierzchni, dobrymi częstotliwościami kursowania i prędkościami komunikacyjnymi. Środek transportu, jakim jest tramwaj, dostosowano tu jednak do wyższego komfortu podróży. Zastosowano szerokie składy zapewniające dużą liczbę miejsc siedzących i oczywistą już dla nas w dzisiejszych czasach niską podłogę na całej długości składu. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!